Na, kwv tij neej tsa sawv daws na, tuaj mus lag luam na, nyob rau sab Ub Dum Ntxais na, nce puag pem toj siab txoj kev khwv noj khwv haus tsis yog dog dig. Tuaj mus kuj lom zem thiab kuj tsis lom zem thiab, nco vaj nco tsev, nco poj niam tub se nyob rau ntuj qub qab nyob rau teb chaws Xeev Khuam tuaj txog tom no. Sov kuj sov ho nrhiav tsis laib tsiaj, yoo tshaib yoo nqhis, ntshai tsam tej niam tub tsis tau noj tsis tau hnav thiaj tuaj nrhiav noj nrhiav haus los nrhiav tsis tau li na. Nce puag pem toj roob na mus rau zos Mab Daum lawm xwb na. Nce rau zos Mab Daum kuj yog tuaj deb tas zog tuaj puag tom Xeev Khuam tuaj rau teb chaws Ub Dum Ntxais no na, ze kiag puab rau ciam teb Npaum Kiaub thiab ciam teb os nim no Luam Neeb Thas lawm. No yog nce rau puag pem toj siab na. Tsav tsheb thiab muaj ntsis cog tsawv na kwv tij sawv daws na, lam sib cog mus saib na. Nyob rau teb chaws no lawv kev khwv noj khwv haus yog ua liaj ua teb xwb. Feem ntau yog ua liaj ua teb tsis muaj liaj nyob rau toj roob ntxhab hav. Ua liaj ua teb tab sis muab hais los av liaj av teb los yeej tsis zoo npaum cas thiab na. Niam txiv pej xeem nyob rau teb chaws no tseem txom nyem rau na, tab tsam no twb mus tsis tau txog lawv lub zos. Ib pliag zoj no yuav txog thiab, tshuav li ob peb nas this no ces txog. Txog kiag ntawm ntug zos ntawd na. Kwv tij neej tsa zej zog nim no daum nyob zoo li no xwb na. Kev khwv noj khwv haus zoo li no na. ບ້ານ ບໍ່ແມ່ນຢູ່ນີ້ ແມ່ນ ບ້ານເນີເດ້ ບໍ່ແມ່ນບ້ານນີ້ເດ້ ບ້ານນີ້ນະ ຊິແມ່ນ ໝູກະຈອກເນາະ ບ້ານກະຈອກນີ້ນະ ບ້ານສົມແປງນະ ພູຢວກ ອັນນີ້ພູຢວກ ພູຢວກ ພູຢວກ. ໂອ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ຊອກເກເຈຊອກເດີ Tsav tsheb mus nce tej toj roob no sawv daws dig lawm. Xoj kab hmoob, npau daib kab hmoob xoj kab hnwj. Npau daib peb kab xoj pab xauj. Txiv zej zog nyob rau teb chaws no tseem txom nyem na, kev khwv noj khwv haus tsis muaj kev khwv nyiaj li na. Looj tham lub, looj pais lub. Tseem kom tus kwv tij los tsuas no mus nrhiav mus nug na. Tus no yog nrog wb tuaj na, tseem mus nrhiav na. Lawv tej vaj tse ces zoo no xwb na. Tuaj yuav cov pem no ntag na, yuav cov tshis, yuav tus cov tshis no na, tab tom los kiag no ntag na. No tab sis tus no tsis paub seb los puas muag, zoo nkauj tas zog na. Zoo nkauj tas zog tab sis paub seb los puas muag li cas lawm. Rub kom ze ze ne pom. Tej zej zog no, niam txiv tsoom no yog kev khwv noj khwv haus yog ua liaj ua teb ntau xwb. Kev khwv nyiaj ces yog muag tsiaj muag txhu. Nyob puag pem roob tseem yog lub neej nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub tseem tsis tau muaj dej los rau zej hauv zos tseem yog mus ev puag nram tej qhuab roob qhuab hav xwb no. Yog leej twg tau tuaj txog teb chaws no, yog leej twg tub lag tub luam nplua nuj, yog leej twg muaj txoj kev nim no hlub tshua niam txiv pej xeem nyob rau teb chaws no ho sib cog tuaj txhawb pab nqa lawv thiab kom lawv ho txhob txom txom nyem thiab na. Niam txiv pej xeem nyob rau teb chaws no txom nyem heev na. Kuv coj nej mus saib lawv lub zos na, tawm plaws rau sab nraud no, tsam no kuv tseem nyob hauv tsheb na. Me nyuam yaus ces zoo no xwb na. Tus liab. Khoom phuaj ne puas mi las? Hab? Puas mi? ลงไปทานดูสิ ย่างไปก็ได้นะ เรามีผ้า Tuaj yuav tshis li no na. Tsis tau laib kiag na, nyuam qhuav laib me me no twb tsis tau txaus thaub na. Tuaj ib lwm no yeej yog yuav nto li ib toj ntawm mus thiaj mus tsev na, tab thib no yuav laib tsis tau laib txaus. Me nyuam yaus ces nyob no na. Zej zog ces nyob sib nroj sib ntshav li no xwb na, kwv tij neej tsa na. Zos toj siab ces yeej hom zoo li no na. Zos toj siab ces zoo li no xwb tiag. Muaj qee yim kuj ua neej kuj ua nim no ua vaj ua tsev zoo thiab, qee yim kuj tseem txom nyem tab sis muab hais los kuj muaj xav los tawm xob tuaj txog vaj txog tsev txog zej txog zos thiab. Kuj muaj nim no nyuag tub yees, muaj nyuag nam saib, muaj nyuag ub nyuag no txhij txhua lawm thiab. Nom tswv kuj tuaj pab pab thiab tab sis tseem tshuav qee yim los yog qee tsev neeg los yog qee yim neeg tseem txom nyem, kuj muaj kev tsheb tuaj txog lawm thiab. Mi npe khais pom?